Anamugana puja para sutri turana bakti. Tiga mabanten sumping keladi. Tiga mabanten sumping keladi. Sampun jaga ngilénang ngiring Ida Betara masuciang. Nah, duaning karya. Pasti pang bedik maya beliau di korok. Posisi di jembatan, di jembatan. Nggih, diinformasikan niki Ida Ratu Sakti sampun ring kénten jembatan Kaya Nyambu niki. Copy. Listrik at. Satap nyak masih, satap pedes. Oh, sing dadi nggak? Wah, yén kénten atuh pedih niki tuh. Dalam tuh. Nungsir aku ya kalau itu. Bisa ada banget dia.